Mawa wabwino walero loweruka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Blessings Chileuka, koma poyamba mitu ya nkhanizi. President Chakwera watsindika za kudzipereka kwa boma lake pokweza ntchito za ulimi mdziko muno kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. President yu ndi mayi wa dziko lino ati ndi okhuzidwa kwambiri ndi imfa ya mmodzi mwa maloya odziwika bwino mdziko muno, Araf Kasambala. Dziko lino likuyembekezera kukolola matani oposa 30,000 achimanga kuchokera ku ulimi wa minda ikuluikulu. Takulandirani kunkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera watsindika za kudzipereka kwa boma lake popitiriza kukweza ntchito za ulimi mdziko muno pofuna kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Dr. Chakwera amayankhula izi ku Kamuzu Palace ku Lilongwe pomwe amakumana ndi alimi pansi pa bungwe la Farmers Union of Malawi. President Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa ulimi wa mbewu zosiyanasiyana zomwe maiko ambiri akuyamikira. Mayeso Chikhadzula wadza ndi ripoti. Poyankhula kwa alimiwa, President Chakwera wapempha pakhale mgwirizano wabwino pakati pa alimi ndi boma ncholinga kuti dziko lino dziko la zinthu zochuluka. Pamenepa President Chakwera wati pafuna kuti alimiwa adzigwira ntchito limodzi ndi boma poteteza mbewu zomwe dziko lino lakolola. Pachifukwachi mtsogoleri wa dziko linoyu watsindikanso kufunika kothana ndi umphawi mdziko muno pogwira ntchito limodzi poonetsa dziko la Malawi likolola zinthu zochuluka komanso zina amazigulitsa kunja kwa dziko lino. President Chakwera wati ulimi ndi tsogolo la dziko la Malawi, choncho nkofunika kuti alimi ambiri ayambe kutenga ulimi kukhala bizinesi. Nene mmati nkutsimikizireni lina ine mbali yanga ndipitiriza kuchita ndiponso ndiyenda nanu zimene takhazikitsazi, zimene tifuna tichitezi, zimene mwapempha ino alimi. Tifuna musangokhala mabigi koma matupi aluchepa, mukhale zikhwaya zokhala ni mafactory ndithu. Ino alimi mugwirane nafe manja kuti zokolola zathu zikhale zochuluka komanso zotetezeka. Tsono tikakhoza kukhala pamwamba zedi ngati project yayikulu ija ya Shire Valley, kumukhoza kukhalanso pamusi kumene tilili kumudzi kuja kuti tikhozanso kumathirira osakhala kakasi ngakhale pamene zinthu zavuta. Ife aboma tikamanena kuti tikubweretsa ulimi watsopano malingana ndi kusintha kwa nyengo, ino alimi mugwirane nafe manja kuti titeteze zokolola zathu. Mawu ake President wa bungwe la alimi mdziko muno la Farmers Union of Malawi, Amane Sinkhata, ati alimi ndi okondwa kwambiri kuti akambirana ndi President wa dziko lino pa nkhani zosiyanasiyana. Iwo anati bungwe lawo lachita cha nzeru kukakumana ndi President wa dziko lino, mwazina kukathokoza chifukwa cha thandizo lomwe boma lakhala kupereka ku ntchito za ulimi kuti alimi akwanitse masomphenya a boma a Malawi 2063. Iwo anafotokozanso za mavuto osiyanasiyana omwe alimi mdziko muno akumana nawo, kuphatikizapo kusowa kwa misika, ndipo anapempha President wa dziko lino kuti athandize kwambiri kuti alimiwa adzipeza mwayi otenga nawo gawo mumapulogalamu osiyanasiyana omwe boma likukhazikitsa. Choyambirira ndikuthokoza olemekezeka a President Dr. Lazarus Makathi Chakwera powapatsa mwayi alimi kuti akhozobwera ku nyumba yachifumu kudzakambirana nawo komanso kudzawayamikira mapulogalamu amene boma likupanga kuti pangira ife alimi. Chinanso kudzakambirana nawo zinthu zina zimene tikuona kuti ngati ife alimi timayenera kuti tithandizire kuti ndondomeko ya ulimi iyende bwino. Mkukamba kwathu tinapempha President zinthu zingapo ndichulapo zinthu zitatu. Choyambirira tinapempha President kuti pa mapulogalamu amene akuchita ngati programu ya Shire Valley Transformation ya nthilira, ya ulimi wa nthilira, programu imeneja ndi programu yabwino imene ikhozothandiza alimi. Ndiye timanena kuti programu ija idamba ndithu pakale, koma timapempha President
kuti atithandizire kuti programu ija ipange fast track kuti madzi aja alimi ayembe owagwiritsa ntchito. mlembi ku nduna za malimidwe yemwe amaona za ulimi wa nthirira engineer Jeffrey Mamba wati bungwe la Farmers Union of Malawi ndilofunikira kwambiri pokhazikitsa programu osiyanasiyana a boma. Choncho ndi unduna wawo apitiriza kugwira ntchito limodzi kuti ulimi m'dziko muno upite patsogolo. Mkumanowu unachitika pofuna kuyamika ntchito yayikulu yomwe alimi akugwira m'dziko muno pokweza chuma cha dziko lino. Bungwe la Farmers Union of Malawi adalikhazikitsa mchaka cha 2003 kufuna kubweretsa pamodzi alimi m'dziko muno pokweza ntchito za ulimi. Mayeso Chikhadzula, MBC, Camus Pares, Lilongwe. Ndipo polankhula pa mgonero omwe anakonzera mamembala a bungwe la Farmers Union of Malawi ku Kamuzu Palace ku Lilongwe, Dr. Chakwera anati alimi ndofunika kwambiri pa ntchito za chuma cha dziko lino. Iye anati ndi ulimi wa minda ikuluikulu komanso alimi odzipereka njala itha kuchepa m'dziko muno. Iye anati nzosangalatsa kuona kuti panopa maiko apa dziko lonse akuyamikira dziko la Malawi pamomwe likuchitira pokweza ulimi wake. Tili ndi zambiri mu ripotili. Poyankhula pamwambowu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mgonerowu ndi njira yothokozera alimi onse m'dziko muno pa ntchito yomwe amagwira polima chakudya cha dziko lino komanso mbewu zomwe limagulitsa ku mayiko akunja. Dr. Chakwera wati m'dziko muno muli msika wa mbewu osiyanasiyana zomwe zimafunika m'malo monga m'mahotela komanso mbewu monga nsungwi, zitsamba ndi matabwa zomwe ati alimi akhoza kumalima ndi kupeza phindu lochuluka. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati dziko lino silinafikire magawo ena omwe ali ndi kuthekera kuthandiza kukweza chuma cha dziko lino kudzera mu ntchito za ulimi, ndipo apempha alimiwa kuti adzachita ulimi wakasinthasintha ndi wa minda ikuluikulu kuti dziko lino lipindule ndi kuchita bwino. Ife wopanda inuyo sizingatheke kuti tikhoza kunjoya chakudya chilowa mthupimu kusanduka mphamvu zoti tikapitirize kugwira ntchito. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Farmers Union of Malawi Amane Sinkhata ati zomwe zachitikazi zawapatsa mphamvu ndipo ndiodzipereka kugwira ntchito kuti ntchito za ulimi zipite patsogolo m'dziko muno. Iwo atayesetsa kupeza njira zamakono zotukulira ulimi pofuna kuthandizira boma kukwaniritsa masomphenya ake. Olemekezeka President, inu mwatilemekeza ndipo mwatipatsa moto. Lachisanu mmawa mtsogoleri wa dziko linoyu anachititsa msonkhano ndi alimiwa kuti amve nkhawa zawo pa ntchito yawo ya ulimi. Alimiwa ndi ochokera m'maboma onse a m'dziko muno. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a bungwe la Competition and Fair Trading Commission ati kusayinira kwa lamulo loteteza anthu ogula ndi mpikisano pa malonda komwe wachita President Chakwera kupititsa patsogolo ntchito zawo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasayinira biluyi pamodzi ndi mabilu ena omwe aphungu a nyumba ya malamulo anawavomereza. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa CFTC a Innocent Helema ati pakhala kusintha kwakukulu pakagwiridwe ka ntchito zawo. Mwankhani zimenezi mwa milandu iwiri yapitisidwa ku office ya Director of Public Prosecutions kuti akatsegule pa Chingerezi amati criminal proceedings. Nkhani ziwiri zimenezi ndizokhuza birthday shop amene amagulisa mowa osayenera, wina unali kupanga expire komanso wina unali oti akunama kunena kuti unapangidwa ndi kampani ina pomwe unapangidwa ndi kampani ina. Nkhani ina ndiyokhuza Chipiku Stores imene imabisa sugar. Mwankhani 107 zimenezi 86 zinatsekedwa kuyambirira komwe kwa nkhani chifanira kuti odandaula ndi odandaulidwa anamvana mwachangu komanso nkhani zinali zopanda umboni. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera adali mchisoni chachikulu ndi imfa ya mmodzi mwa maloya odziwika bwino mdziko muno Araf Kasambala. Mchikalata chomwe atulutsa a President ndi a First Lady ati Malemu Kasambala anali munthu odzipereka pa ntchito ndipo anachita zinthu zazikulu pa ntchito za malamulo kuno ku Malawi. Chikalatacho chafotokozanso kuti Malemu Kasambala anathandizanso kwambiri polimbikitsa ntchito za chilungamo. Araf Kasambala anagwirapo ntchito ngati nduna ya za chilungamo
komanso mkulu wa zamalamulo. Iwo amwalira madzulo ku Lilongwe. Bungwe la Southern Region Water Board lati lapeza kampani yoti ithandize pa ntchito yowonjezera kupereka madzi ku Liwonde m'boma la Machinga. Malinga ndi wapampando wa bungweli a Brown Mpinganjira, ntchitoyi ayigwira ndi thandizo lochokera ku European Investment Bank. Nayo Erin Chimoyo ndi nkhani yonse. Ngakhale maboma a Balaka ndi Liwonde ndi odalitsika ndi madzi a mtsinje wa Shire, anthu ambiri ku maderawa akhala akukumana ndi vuto lakusowa kwa madzi aukhondo kwa nthawi yayitali. Pachifukwa ichi, bungwe la Southern Region Water Board lomwe limapereka madzi ku derali likupitiriza ntchito yowonjezera kuthekera kwake kopereka madzi abwino kwa anthu mderali. Kuti izi zitheke, bungweli linapeza thandizo kuchoka ku European Investment Bank ndi cholinga chochepetsa vutoli. Wapampando wa bungwe la SRWB a Brown Mpinganjira atali ndi chikhulupiriro kuti kupyolera ku ntchitoyi yomwe ndi ya ndalama zokwana 41 million euros ndipo a EIB apereka thandizo la 26 million euros, anthu aku Balaka ndi ku Liwonde aona kusintha. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zomangamanga yapempha unduna wa zamalo kuti uchilimike kuyendera ntchito zomangamanga zomwe zikuchitika mdziko muno ndi cholinga cholondoloza mmene ntchitozi akuzigwirira. Wapampando wa komiti iyi a Enoch Phale anena izi m'boma la Kasungu pomwe komiti iyi inayendera nyumba za polisi komanso za asilikali a MDF zomwe boma likumanga m'bomalo. Zambiri mulipoti ili la Lonjezo Msodoka. Komiti ya kunyumba ya malamulo poyamba inayendera nyumba za polisi zomwe akuzimanga m'boma la Kasungu. Komiti iyi inapeza kuti nyumba zokwana 12 zomwe amamanga ndi kampani ya Melaton azimaliza kale. Komabe komiti iyi inapezanso kuti nyumba zina 50 zomwe akumanga ndi ananga unoze sizinamalizike ngakhale kuti nthawi yomalizira nyumbazi inadutsa kale. Wapampando wa komiti iyi a Enoch Phale apempha unduna wa zamalo ndi zomangamanga kuti onetsetsa kuti ukuyendera ntchito zomangamanga mdziko muno kuti uzikonza mwachangu pomwe palakwika. Zimene zidatha zimene zikumangidwa zipanopa zakomedwa malatasi zikuyenda ndithu bwino tikadalimikitsa kuti adzayendera pafupi. Komiti iyi inayenderanso malo a Engineering Battalion komwe boma likumanganso nyumba za asilikali zokwana 110. Izi ndi zomwe aphale anafotokoza. Ngakhale kuti ntchitoyi ili m'manja mwa unduna wa zamalo, komanso eni yake wasokunoka asilikali ali ndi chidwi kudutsira ku department yawo kuti akakhalakhala kumabwera nkumadzaona kuti zikhala bwanji ndi kuti akuthandizana nzeru sakusila ana iyayi. Mmodzi mwa akuluakulu oona zomangamanga ku unduna wa zamalo a Atusaye Mukhonjwa ati mavuto omwe anali nawo pa ntchito yomanga nyumba za polisi ku Kasungu atha tsopano ndipo aonetsetsa kuti ntchito pamalopa ithe posachedwa. Nyumba zomwe anayenderazi ndi mbali imodzi ya ntchito yomwe boma likugwira yomanga nyumba za anthu ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno. Lonjezo Msodoka, MBC, Kasungu. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chereuka. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera watsindika zakudzipereka kwa boma lake pokweza ntchito za ulimi mdziko muno kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. President iyu ndi mayi wa dziko lino ati ndi okhuzidwa kwambiri ndi imfa ya mmodzi mwa maloya odziwika bwino mdziko muno Araf Kasambala. Dziko lino likuyembekezera kukolola matani oposa 30,000 achimanga kuchokera ku ulimi wa minda ikuluikulu. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza akatswiri pa nkhani za ulimi ati matani achimanga oposa 30,000 ndiomwe akuyembekezeka kupezeka kwa nthawi yoyamba pa ntchito ya minda ikuluikulu. Izi zikudza pomwe alimiwa ayamba ntchito yawo yokolola mbewu zawo zomwe zacha tsopano.
mtolankhani wathu Grant Muhango akuunika bwino lomwe za momwe ntchito yayendera kuchokera pomwe inakhazikitsidwa ndi President Dr. Lazarus Chakwera chaka chatha. Ripoti ili akuwerenga ndi Jackson Sichali. Ntchito yokhazikitsa chuma cha dziko lino kuti chibwerere m'malo ake komanso kuti dziko lino likhale lodzidalira pa chakudya ndiyofunika kuganiza mwakuya poganizira kuti ulimi ndiye nsanamira ya chitukuko cha dziko lino. Pachifukwa ichi boma linakhazikitsa ntchito ya minda ikuluikulu yotchedwa mega farms mchingerezi ngati njira imodzi yothandiza dziko lino kuti likhale lodzidalira pa chuma. Mindayi akuti ili ndi kuthekera kothandiza alimi ang'onoang'ono kuti akwaniritse kutenga ulimi ngati bizinesi pomalimira matrakitala pofuna kuchulukitsa zokolola zawo. Pokhazikitsa ntchitoyi mu mwezi wa August mchaka cha 2023 kulilongwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati izi zithandiza kwambiri pokwanitsa masomphenya a chitukuko a 2063 kamba kuti chuma cha dziko lino chikudalira kwambiri pa ulimi. Ena mwa mabungwe omwe ayamba kale ntchitoyi ndi mpingo wa CCP mu Synod ya Livingstonia pomwe mlembi wake wamkulu m'busa William Tembo wati iyi ndi njira yokhayo yothandiza kuchotsa dziko lino mu nsinga za umphawi. Malawi takhatunena kwa nthawi itali kuti ndi dziko limene limadalira ulimi. Ndiye ife ngati Synod tinaonesa kuti concept imene boma labweresa ya mega farm kapena ulimi wokulirapo ifeyo tikatenge nawo mbali. Ndipo tifuna tikatenge nawo mbali ngati chisanzo anthu akaone kuti Synod itha kuchita zimene zizi. Nawa mabungwe omwe si aboma ayamikira ntchitoyi ndipo akuti ndi tsogolo losintha zinthu pa chuma mdziko muno. Akini Yamloka akubungwe la Phunzira and Development ali pafunika kugwirana manja kuti izi zitheke. Chimene ifeyo ngati amabungwe tinganene pa nkhani ya mega farms kuti ndikutha kuona kuti ngati Malawi ndiye tipita chitsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya zachitukuko cha ulimi ya Mzuzu Anderson Chikomola wati pali mgwirizano wabwino ndi magulu omwe akuchita ntchitoyi mderali. Zomwe zikuchitika kuno ndi zapamwamba kwambiri chifukwa chokuti kuno taona mteza ochititsa kaso omwe uli mwa alimi amene akupanga nawo programu ija ya mega farm. Mmodzi mwa anyamata okhuzidwa mneneri Maziopa Daniels wati nthawi yakwana kuti achinyamata atenge ntchitoyi kukhala yawo kamba kuti ndi omwe apindule nayo kwambiri. Utsogoleri wa mawa uja wayamba lero upitirira mawa mpaka na kumeti kupitaku ndife atsogoleri adzulo alero amawa achinyamata 80%, akuluakulu alipo 20%. Ndiye pofuna kuthana ndi mavuto omwe ntchito ya ulimi ikumana nawo kuphatikizapo kusintha kwa nyengo zomwe zimafunika njira zina kuphatikizapo ulimi wa nthirira, mkulu wa nthambi ya Mmirambo yamba ku mpingo wa CCP mu Synod ya Livingstonia Mbusa Edward Kamtuzi wati masomphenyawa ndi nsanamira yothandiza kukwaniritsa mfundo za chitukuko za Malawi 2063. Aliyense ali ndi gawo akuyenda kuti atengepo mbali kuti titukule limodzi dziko la Malawi makamaka kudzera nchitukuko cha mega farming chimenetu ulimi tu makhoza aliyense kaya wakumuzi kaya wa maofesi kaya wakuti aliyense. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za ulimi ku nthambi yoona za minda ikuluikulu Dr. Alfred Mwenefumbo wati unduna wake wayika m'malo zonse zothandiza kuti ntchitoyi ithe kukwanitsa zolinga zake. Ndisosangalala kwambiri fuka poyamba Malawi ambiri amaganiza kuti zimenezi ndi nkhamba kamwa chabe komano zatheka. So ife monga mega farm tili oyamika pa utsogoleri wa dziko lino chifukwa anatithandiza kuchita tili oyamika pa utsogoleri wa dziko lino chifukwa anatithandiza kuchita mobilize through Minister of Finance 20 billion Malawi kwacha yoti kalendama yapadera yothandiza alimi pa Ngongole. Pakadali pano alimi oposa 1300 ndi omwe ali ndi chidwi choyambitsa ntchito ya minda ikuluikuluyi ndipo pa chikhulupiriro choti chiwerengerochi chikwera kwambiri. Pempho lapita kwa anthu onse mdziko muno kuti agwirane manja pakasamaliridwe ka zakudya. Ofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Bureau of Standards wanena izi pomwe anthu akukumbukira tsiku la kasamalidwe ka chakudya. Tili ndi ripoti ili. Tsikuli analikhazikitsa pofuna kukopa anthu kuti aziyika chidwi chokwanira pokonza chakudya kuti zoopsa monga matenda omwe amafala kudzera ku chakudya azikhala ochepa.
malinga ndi bungwe loona za chakudya komanso ulimi ndi bungwe loona za umoyo pa dziko lonse lati ndi udindo wa aliyense kuonetsetsa kuti chakudya sichikupereka chiopsezo ku moyo wa munthu. Polankhula ndi MBC, akhombe ati chakudya chotetezedwa ndi chofunika kwambiri pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko ndi athanzi. Ngati bungwe la Malawi Bureau of Standards ndi udindo waukulu omwe timapanga milingo yomwe imagwiritsidwa ntchito yomwe imakhala ngati gaidi pa chizungu nthawi yomwe anthu akupanga zakudya, komanso ngati bungwe la Malawi Bureau of Standards timayendera m'misika kuonetsetsa kuti chakudya china chilichonse chomwe chikupezeka m'misika mwathu ndi choyenerera komanso chikutsatira milingo yonse ya Malawi yokhudzana ndi zakudya. Malinga ndi WHO, anthu 600 miliyoni amadwala komanso ena 420,000 amafa chaka ndi chaka kamba kodya chakudya chowonongeka. Polankhula mmodzi mwa anthu omwe amachita malonda ogulitsa chakudya awakisa winga ati tsikuli lawalimbikitsa kuti azisamala akamakonza chakudya. Anthu tipanga recognize kuti ifeyo tilipo timapanga deal ndi chakudya and tikhoza kumapasa anthu chakudya chabwino chimene chili cha ukhondo ndi chofunikira pa miyoyo yanu. Timayesesa kuti zikhala ndi mbale za clean, malo athu ogwirira ntchito so azikhala za clean, and being anthu oti tikupanga deal ndi local foods timayesesa kuti otigulisa zinthu zathu masupply athu nawo sazitibwesa zinthu zabwino. Ifeyonso pophika timayesesa tiphike mwa ukhondo cholinga zokuti tisapezeke tapasa anthu ma infection anthu asadwalenso. Matenda oposa 200 amafala kudzera mu chakudya chowonongeka malinga ndi WHO. Bungwe la Guidance and Counseling Association of Malawi lati dziko la Malawi likuyenera kuchilimika pofuna kuchepetsa vuto lokhudza malingaliro angwiro. Mtsogoleri wa bungweli Agibos Phanzi anena izi ku Lilongwe pa maphunziro a malingaliro angwiro omwe bungweli linakonza. Nayu Margaret Mapando ndi nkhani yonse. Malingana ndi malipoti a polisi, anthu opitirira 288 anadzipha mchaka cha 2022 ndipo mchaka cha 2023 anthu pafupifupi 366 anakhudzidwanso ndi zoterezi. Izi malingana ndi bungwe la Guidance and Counseling Association of Malawi ndi zodandaulitsa. Polankhula ku Lilongwe pa maphunziro a malingaliro angwiro, mtsogoleri wa bungwe la alangizi la Guidance and Counseling Association of Malawi Agibos Phanzi ati pakufunika kuphunzitsa adindo ambiri kuti athe kulowelerapo ndi kuchepetsa imfa zobwera chifukwa cha vuto la nkhawa za malingaliro. Iye anonjezera kuti bungweli likuphunzitsanso aphunzitsi paluso lomwe lingawathandize kudziwa ngati ophunzira okhudzidwa ndi vuto la nkhawa. Kumalawi kunoko tidangozolowera kunoti mental health ndiyoti munthu apite ku chipatala cha anthu amisala. Ayi, munthu ujafunika akumane ndi ma counselors. Tikawerenga Malawi muno ma professional counselors ndi ochepa kwambiri, ndi ochepa. Kotero kuti kupita mu zipatala zathu simukampeza professional counselor. Ndipo khapokha mwapita kubwaira kapena mwapita ku St John kapena mwapita ku Zomba ndiyoti mukampeza counselor. Ndefe kunena kuti boma lathu liyike chidwi pa mental health. Mmodzi mwa aphunzitsi apasukulu ya sekondari ya Chilambula akhaliwe Hussein Matola anati mavuto a malingaliro amasokoneza maphunziro chifukwa ophunzira ena amalephera mayeso chifukwa cha nkhawa. Ana athu amabwera kuzaphunzira koma amapeza kuti akulephera kuphunzira osadziwa kuti mkati mwawo muli nkhani zomwe abisa, nkhani zomwe zimapasa nkhawa, mwina kujomba usapezeka ku sukulu kwa Sabata. Posakasaka chimenechi timazazindikira kuti mkati mwawo ndithu muli nkhani zoti zikhoza kuthetsedwa ngati takhala nawo limodzi kukhala pafupi ndi kumatha kuyankhula nawo. Maphunziro ophunzitsa aphunzitsiwa amachitika pansi pa mutu wakuti kupatsa aphunzitsi luso la vuto la nkhawa kuti athandize bwino ophunzira msukulu. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lapereka ziphaso zatsopano zogwirira ntchito ku kampani ya Malawi Telecommunications Limited MTL. Mwambo opereka ziphasozi unachitikira ku likulu la kampani ya MTL ku Blantyre. Austin Kachipeya akufotokoza. Polankhula pa mwambo opereka ziphasozi, mkulu wa bungwe la MACRA Adaud Sulemani anapempha kampani ya MTL kuti ipitilire kugwira ntchito yake yomwe ndiyofunika kwambiri ku dziko la Malawi pofikitsa luso la makono kuphatikizapo la intaneti madera onse makamaka akumidzi.
ife ngati akumakra chimene tingafotokoze chakuti tiyembekeza aku MTL kuti aunikenso kuti aone mmene dziko likusinthira, zofuna za Malawi zikusintha, zimene anthu amachita pa intaneti zikusintha, komanso chachikulu chakuti Malawi ina aliyense afikiridwe ndi MTL. Ngakhale amene ali kumamidzi kwenikweni tionetsetse kuti MTL akafikeko kumeneko. Ife tikukhulupirira kuti tsiku lina pompano tidzatha kupeza kuti primary school ina iliyonse imene ili m'madera kumidzi ndithu kumeko kuli foni ya manja kapena foni ndithu ya ground office mwa headmaster imene ili foni ya MTL. MTL ndi imodzi mwa kampani za Press Corporation Limited PCL. Mawu ake mkulu wa PCL Ronald Mangani anati kupeza kwa ziphasozi kuchititsa kuti MTL kulimbikira komanso kulimbikitsa ntchito zake. Kupeza kwa malaisensi atatu amene wakuthandiza MTL kuti sopano iyambe kutha kugwira ntchito zake bwinobwino kutumikira Malawi. Malaisensi amenewa apangisa MTL kuti sopano ikhale pansi ndi kuona mmene ingatengere full advantage of malaisensi amenewa kuti zina ndi zina zimene malephera kupanga ithenwa kupanga. Kudzera malaisensi atsopanowo, bungwe la MACRA likuyembekezera kuti kampani ya MTL ikhale itafikira anthu ambiri ndi mafoni ake am'manja, komanso kuti anthu akutha kupeza intaneti ya kampani mosavuta. Mafoni komanso intaneti za kampani zoyembekezeka kuti zikhalenso zodalirika kwambiri. MTL ikuyenera kukwaniritsa izi mzaka 10. Austin Kachipeya, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, mpikisano wa chaka chino wa Castel Challenge aukhazikitsa lero pa bwalo la Champion kumponera mboma la Dowa. Chaka chino chikhala chaka chachiwiri cha mpikisanowu omwe unayamba chaka chatha pa mgwirizano wa zaka zitatu. Mpikisanowu umakhudza matimu kuyambira m'maboma, mzigawo komanso matimu a muligi yaikulu ya TNM. Chaka chino kampani ya Castel yakweza ndalama za mpikisanowu kuchoka pa 320 million kwacha kufika pa 420 million kwacha. Mkulu woona za malonda ku kampaniyi Laven Chatakata wauza MBC kuti chaka chino akuyembekeza mpikisano wapamwamba. Ife a Castel Malawi ndife okondwa kwambiri chifukwa chimenechi tinachikhazikitsa chifukwa chokuti timafuna kuti chapatsa achinyamata ambiri zochita m'madera mmene ali, komanso anthu akhale akudziwa bwinobwino zimene Castel Malawi imapanga mudziko muno. Ndi chimodzi mwa icho ndi chimenechi chokuti tikufuna tikuze masewera, tikuze dziko lino ngati zinthu zimene achinyamata ambiri zimene akupanga pothandizira boma kupeza chimene timati 1 million jobs chasingapezekeni munthu mmodzi, koma ife nafenso tikutenga mbali yathu kuti achinyamata amene ali m'madera ang'onoang'ono amenewa akwanitse kupita patali ndi masewerawo. Ife tikuyembekezera mpikisano wapamwamba kwambiri chifukwa amene taonera mu madraws amene achitika mwaoneka ndithu kuti muli matimu ena ang'onoang'ono amene ajoyina, amene mwina chaka chatha amene sitinaone sitinadziwe. Muchifukwa cha chimenecho tikudziwa kuti ndekuti impact imene tinali nayo chaka chatha yapangitsa kuti matimu ena adzuke, matimu ena abwereso mu mpikisano umenewu. Soyinza kuti chaka chino kukhalanso masewera ovuta kwambiri mwinanso kuposa amene tinazionera chaka chatha. Nkhani zathu mmawa uno ndi zomwezi, pomaliza penipeni tionenso mitu yake. President Chakwera watsindika zakudzipereka kwa boma lake pokweza ntchito za ulimi mdziko muno kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. President iyu ndi mayi wa dziko lino ati ndi okhuzidwa kwambiri ndi imfa ya mmodzi mwa maloya odziwika bwino mdziko muno, Araf Kasambala. Dziko lino likuyembekezera kukolola matani oposa 30,000 achimanga kuchokera ku ulimi wa minda ikuluikulu. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.